do you like my circle? Mum? Ooh, cool. My jumping is great. Now we really need to cut her. Yeah, do it later. But I need to do some yellow lines on here. Yeah, come on, a little bit more. And that says food. That says food, Mum. No, Mm-hmm. that is food. You want to blue box? And then oil. You don't want to do any more on that day? No, I don't want this. No. Mum, I'm going to have a name for him. Sophia. Yeah, but Mum, I'm going to call him Minnie Mouse. Minnie Mouse. Minnie Mouse. Mum, I don't know how to put this in. Georgie can put it in for you. Good girl. Are you doing the colouring, darling? Kia ora tātou, nau mai hoki mai ki tō tātou wānanga kapa Haka for Kids. Kia ora everybody. Once again we have this dilemma of how to set up a camera so that it's not all glary on our TV. I think that's even worse than where I had it. Okay, I'm going to set it up here and it's just going to have to do. That'll have my fun. Sorry about that. This is cut it. No, cut it. No, I'm just Ka cutting pai it tātou. out. I used it. Kia ora tātou, nau mai hoki mai ki tō tātou wānanga Kapa Haka for Kids. Welcome back to Kapa Haka for Kids. It's wonderful to see you here on this Rāhina, on this Monday. We've got a little bit of a new song for us to learn today. I want to make a quick apology, whānau. I just have to take care of one more technical issue and then we'll be underway. Ka pai, kia ora tātou. Sorry whānau, be there in a sec. Sorry team, almost there, almost ready. Have to make a little tech change. Ka pai. Alright, choice. Sorry about that whānau. Yeah, this is what it is. In terms of getting this right. Tēnā koutou tamariki mā. Tēnā koutou, nau mai hoki mai. Kapa Haka for Kids. So before we get underway, just wanted to make a quick shout out to Asia Ramari Titore, who's been tuning in and doing our Kapa Haka for Kids. Thank you so much for tuning in. Wonderful to have you with us again. And we're going to get underway with our karakia. Kia ora tātou. Here we are. Kia hora te mari no. Toru
wha. Kia hora te marino, kia whakapapapau namu te moana, kia tere te karohirohi, I mua I tō huarahi, tihoi mauri ora. Ah, kia ora. Wonderful little karakia there to start our week. Let's warm up our voices, as always, with Haka ma. Try and get our tongues and our mouths nice and active to make those correct Māori sounds. Toru wha. Haka mana para tawanga wha. E heke mene pere te wenge whe. I hiki mini piri ti wingi whi. O hoko mono poro tō wongo wha. A e I o u. Uhukumunu pura tuumufu. Ah, ka pai, kia ora, kia ora. Continuing our warm-up thing. Honey, when you get a chance, can you just have a look through the cameras to check that we're, that at least I'm in there? Ka pai. Mahunga pakihiwi taru wha. Mahunga pakihiwi puku hope wai wai. Mahunga pakihiwi puku hope wai wai. Mahunga pakihiwi puku hope wai wai. Taringa whatu I hua hae. Just can't see how to close you. Oh yeah, sweet. All good? Just got Samara in the background checking that we're all in the shot. We all, of course, you all remember what happened last time Samara did that day. No one could see the words. I didn't even check the words, to be honest. Oh, she didn't even check the words. Because you One just job. said, at least check that I'm in. He had one job. You said, check that I'm in. Yeah, the words are in. Purere hua toru wha. Purere hua rere runga hau. Papaki pariro rere runga hau. Ka piki runga rawai. Papaki pariro rere runga hau. Choice. You ready to part two? And do part two? Alright, here we go. Kātou, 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 kātou. Runga pua wai, runga pua wai. Ka whānau hua, ka whānau hua. Apurere hua, apurere hua. Ka tahi, ka rua, ka toru, ka wha. Ka tahi, ka rua, ka toru, ka wha. Karu. Kare, ka puta, e whawhe. Choice. Ka pai. So we've had a little run through that pronunciation. Let's give it a sing, eh? Toru wha. Ka tau runga pua wai. Ka whānau hua, apurere hua. Ka tahi, ka rua, ka toru, ka wha. Karu, kare, ka puta e whawhe ano. Purere hua, rere runga hau. Papaki pariro, rere runga hau. Ka piki runga rawai. Papaki pariro, rere runga hau. Papaki pariro, rere runga hau. Mauri ora kia koutou. Beautiful. Wonderful singing this morning for a Monday. Hey, yeah, too much. Hope. Karanga mai, toru wha. Karanga mai, piwai waka e. Tuki mai. Piwai waka e. He manu, kori. He manu, fio. Piwai waka e. Ka pai. Tō koutou waiata. I tēnei waiata, karanga mai. Piwai waka e.
Kia ora tātou. Hope. Tihei toru whā. Tihei mauri ora. Tihei mauri ora. Ngā iwi o te motu e. Tuake. Tuake karangatia. Tuake manakitia. Ngā iwi kia ora rā. Tihei, tihei mauri ora. Tihei mauri ora. Ngā iwi o te motu e. Tuake karangatia. Tuake manakitia. Ngā iwi kia ora. Tahiru a toru whā. Hia uehi. Kia ora tātou. Tihei mauri ora, wonderful song, and you sing it so well. And I think your actions are coming along really nicely too. Yeah, really professional. Well done. What's that? New song Mondays? Yeah, absolutely. I was just going to get into our new song now, eh? You beat me to the jump. Here we are. This is called Whiti te marama I te pō. And this song is another one of Hirini Melbourne's Waiata. Same guy that wrote Pūrea Nei, same guy that wrote Pūrere Hua, and a whole range of other wonderful Waiata. This one here is actually one of my favorites. It talks about the moon shining at night. And our daughter Ivy, her middle name, her Maori name is Hine Marama, the Lady Moon. So this song is a little bit about our daughter. So here we go. I'm going to say the words. I want you to say them after me, trying to replicate the correct Maori sounds. Are you ready? Excellent. Here we go. Whiti te marama. I te pō. Tiaho. Iho mai koe. Iho mai koe. Ka pai, those first two lines. Whiti te marama. Whiti te marama. I te pō. I te pō. Tiaho. Tiaho. Iho mai koe. Iho mai koe. Wonderful. Hei karu. Hei karu. Mō te mata. Mō te mata. O te pō. O te pō. Kia ora. And you can hear that there are some pōtai, some hats on a few of these vowel sounds, which means they are stressed sounds. Ka pai? So let's go that last line one more time. Hei karu mō te mata. Hei karu mō te mata. O te pō. O te pō. Choice. So as you know, we do a little pronunciation. Now we jump into some Waiata. I'll sing it. You sing it after me. Whiti te marama. Whiti te marama. I te pō. I te pō. Tiaho iho mai koe. Tiaho iho mai koe. Hei karu mo te mata o te pō. Hei karu mo te mata o te pō. Kia ora. And when we get to this one here, this third line, we're going to sing it twice. Alright? Should we sing it together? Toru wha. Whiti te marama I te pō. Tiaho iho mai koe. Hei karu mo te mata o te pō. Hei karu mo te mata o te pō. Choice. You picked it up so well. So one more time and then we'll move on. Toru wha. Whiti te marama I te pō. Tiaho iho mai koe. Hei
karu mo te mata o te pō. Hei karu mo te mata o te pō. Choice. That's going to make the second part easier to learn because we already know the tune. And here we go. After me. Tō ana te rā. Tō ana te rā. Ki te moi e. Ki te moi e. Tia ho iho mai koe. Tia ho iho mai koe. Now, know what you're thinking. Matua whaitiri, those are just the same lines as the first one. You're right. Yeah, you picked up on that pattern. You only have to learn one more line. So let's do that line again. Tō ana te rā. Tō ana te rā. Ki te moi e. Ki te moi e. Sing it after me. Tō ana te rā. Tō ana te rā. Ki te moi e. Ki te moi e. Together. Tia ho iho mai koe. Hei karu mo te mata o te pō. Hei karu mo te mata o te pō. From the top, go. Whiti te mara mai te pō. Tia ho iho mai koe. Hei karu mo te mata o te pō. Hei karu mo te mata o te pō. Toru, wha. Tōna te rā ki te moi e. Tia ho iho mai koe. Hei karu mo te mata o te pō. Hei karu mo te mata o te pō. Choice. Does it sound like there's more of the song to go? Like it feels like it finishes in a really weird place? You picked that up, did you? Good. You're absolutely right. There's a whole second half of this song. This is only half of the Waiata. But for today, this is our focus. We're just going to do part one today. And we'll learn this the rest of the Waiata as the week goes on. Ka pai? But Waiata Hou Mondays. Here we are. Whiti te marama I te pō. One more time. E tu tātou. Toru wha. Whiti te marama I te pō. Tia ho iho mai koe. Hei karu mo te mata o te pō. Hei karu mo te mata o te pō. Tōna. Tōna te rā ki te moi e. Tia ho iho mai koe. Hei karu mo te mata o te pō. Hei karu mo te mata o te pō. Ki te kore koe hei karu o te pō. Pauri ana taku ara e. Pauri ana taku ara e. Hoki ana ahau ki te moi e. Tia ho iho mai koe. Hei karu mo te mata o te pō. Hei karu mo te mata o te pō. Yeah, I just finished it off for you as well. Did you enjoy that? Yeah, I knew you would. I knew you would. Here we go. Well done, whānau. Beautiful Waiata. Getting back now to our pātere, getting back to our chant. This is our one for Matariki. We have one line at the top, or two lines at the top that introduce what we're about to go through. And then we just list all of those stars of Matariki to follow. Ka pai? So here I'll remind you. Ka whiti whiti mai. Ka whiti whiti mai. Ngā whetū o Matariki. Waiti waita. Pōhutu kaua. Tupua nuku.
Tupuarangi. Ururangi. Waipunarangi. Hiwa i te rangi. Ko Matariki e. Too easy. Here we go. Karawhia whānau, karawhia. Tōru whā. Ka whiti mai ngā whetua Matariki waiti waita pōhutu kaua. Tupua nuku, tupua rangi, ururangi, waipunarangi, hiwa i te rangi ko Matariki e. Woo! Sharp, all right? Real sharp. Think you can do it on your own? Come on. Accept the challenge. Here we go. All on your own. Tōru whā. Ka whiti mai ngā whetua Matariki waiti waita pōhutu kaua. Te pua nuku, te pua rangi, ururangi, wāpunarangi, hiwa i te rangi, ko Matariki e. Kia ora. Ka pai, ka mau te wehi. And if you're wondering who that sound was in the background that was doing it all on their own with you, that was Jar Jar Binks, yeah? That was Jarden. That's my boy. You my boy, Blue? Here we go. Haka time. Now this is not our mate koro no haka though. This is our heto kia maia. This is the haka we introduced in the last lockdown. And, it's pretty easy. It's pretty easy. Today, even if we just get through this first part here, eh? So it goes like this. The leader says, Toro no ti taha. And then we all come in, ti taha. Ti taha. Choice? Yep. You with me so far? Ka pai. And then it follows a really easy pattern. Say it after me. He toa, he toa. He toa. He toa. Kia maia, kia maia, kia maia, kia maia. He toa, he toa, he toa, he toa. Kia maia, kia maia, kia maia, kia maia. He kakano, he kakano. Ruia mai, ruia mai. Irangi atea, irangi atea. Hey! Ooh, ka pai. So that's part one. Part one of our very short, very easy haka, he tō kia maia. So we're going to do it 3 times today. We're going to do a walkthrough, then we're going to bump up the intensity, and then we're going to go all out. Ka pai? Here we are. Toro no ti taha, ti taha. Ti taha, he toa. He toa, he toa. Kia maia, kia maia. He toa, he toa. Kia maia, kia maia. He kakano. Ruia mai, irangi. Irangi atea, hei. Choice, choice, choice. Now we pick up the energy, start to raise your voice, start to make your slaps and your taps just a little bit stronger, and then we'll go all out at the end. Eh? Here we are. Tara no ti taha, ti taha, ti taha, he toa, he toa, he toa, kia maia. Kia maia, he toa, kia maia, he kakano, ruia mai, irangi atea, Eish, ka pai, kei runga noa ti tō koutou mahi. Beautiful. You ready to go? 100 cement? Yeah, because it's hard. Here we go.
Strong face, strong voice, strong actions. Those are our 3 haka rules that keep your haka safe. Yeah. Strong face, strong voice, strong actions. Here we go. Kiraro. Tarana titaha, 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 hetoa, heto, heto. Kamaya, kamaya, heto, heto, kamaya, kamaya, he kakano, ruia mai, irangia te. Kia ora koutou, tamariki mā. Harawe, te wairua te ihi o tō haka, ka mau te wehi. What a fantastic haka. Man, you got a lot of energy for Monday. Hey, choice. Ka pai. Oh man, I'm wrapped with your effort this morning. I thought you fellows were awesome. Kia ora. Little easy song for us. Tēnā koutou, easy as. I sing it, you sing it after me. Koriri tātou, are you ready? Ka pai. Tēnā koutou, e hoa mā, kua tai mai nei, I tēnei wā, no rei rara, e hoa mā, kia orara, koutou katoa. Together. Kua rongo hoki aho, kua rongo hoki aho, kua rongo hoki aho, kei te haere mai koutou, no rei rara, e hoa mā, kia orara, koutou katoa. Ah, beautiful. Beautiful. Te atahua hoki o tō koutou waiata I te Waiata, ka mau te wehi. Ka mau te wehi. Cool song, eh? Yeah. This song is called Te Reo Karanga. Oh, sorry, Te Wero. Te Wero. Starts off Te Reo Karanga. This is a waiata that we did during the last lockdown again. We're going to introduce it today with the actions. It's actually one of those waiata, you have heard me sing it before. If you don't know it, it's all good because just by hearing it constantly over the next week or so, you're going to pick it up easy as. Yeah, it's just one of those songs. So here we go. Kia ora. Hope if you're learning it for the first time today, just copy my actions. Here we go. Te reo karanga toru wha. Te reo karanga o te rā. Te wero tākinga. Ko tāura ura, ko tākura ura. Ka ora e te iwi e hikitia. Hikitia, mana kitia. Awhina tia te wera. Hikitia, mana kitia, awhina tia te wero. E rapu ana I te ao. Te mātauranga o te Pākehā, me ngā tikanga Māori, a tupuna e. Hikitia, mana kitia, awhina tia te wera. Hikitia, mana kitia, awhina tia te wero, te wero. Hio rehi. Kia ora no tātou.
Ka rawe. Te reo karanga o te rā, eh? What we'll do over the next couple of weeks, or for as long as we're going, is from now on, whenever we sing a song, I will quickly outline what that waiata is all about. Ka pai? The tikanga behind these waiata, what these waiata mean, and why we sing them. And also when it's appropriate to sing them at an occasion. All right? Yeah, you happy with that? Should we include that into our mahi? I think that'll be fair, eh? Yeah, choice. Man, your energy and your passion for learning, your passion for engaging into our kapa haka in the comfort of your own home has just been such a wonderful part of my journey, and it's awesome to be on that journey with you again. Big shout out to Asia, Titore for tuning in with all of our tamariki, Angus down south, and the boys over from Wainui, and man, it's so wonderful to have all of your wonderful messages. If you do want to shout out over the air, by all means, get mum and dad to send me a message, eh? Until then, hey, from my whānau to your whānau, that's our whānau. Kia haumare te noho, kia pai tō koutou rā. Ka kite anō. Bye bye. I do half of an orange.